D'Gläichstellung tëschent Fraen a Männer ass eng fundamental Valeur vun eisem Zesummeliewen an dofir och an eiser Verfassung verankert. Et geet drëms, dass alleguerten d'Geschlechter gläichberechtegt an alle gesellschaftleche Beräicher kënnen deelhuelen. Säit 25 Joer huet Lëtzebuerg en eegestännege Ministère, de MEGA. Dat differenzéiert eis net nëmme vun den anere Länner, mee virun allem weist et och de politesche Wëllen vun der Regierung, datt d'Egalitéit eng politesch Prioritéit ass. E Gebuertsdag ass ëmmer eng gutt Geleeënheet fir e Bléck no hannen ze geheien, wat schonn alles erreecht ginn ass, an awer och de Bléck no vir ze riichten, fir ze kucken, wat mer alles nach musse maachen. Zesumme solle mer dofir suergen, datt déi Egalitéit, déi mer eben um Pabeier hunn, an eise Gesetzer, an eiser Verfassung, datt mer déi eben och elo am Alldag gesinn, spieren a virun allem, dass mer déi Egalitéit am Alldag liewen. Et ass wichteg, dass mer déi jonk Generatioun an eiser Gesellschaft ënnerstëtzen, dass mer Äech Jonker an Ärer ganzer Vielfalt, esou wéi Der sidd, akzeptéieren. Der sollt einfach dat maachen, wouzou Der Loscht hutt, net wat d'Gesellschaft Äech virdiktéiert. Wa mer vu Gläichstellung schwätzen, heescht dat net, dass mer elo d'Meedecher an d'Jongen alleguerte wëlle gläich maachen. Et geet net drëms, elo aus de Jonge besser Meedecher ze maachen. Et geet einfach drëms, d'Kanner esou wouer ze huelen, wéi se sinn, a se eben an hiren Interesse an mat hiren Talenter ze ënnerstëtzen. Wann mol eng Kéier e Jong wëll mat enger Popp spillen oder d'Meedche mat engem Auto, dann ass dat net schlëmm. Ganz am Géigendeel, si sollen domadder spillen, wouzou se Loscht hunn. Maat mat, bréngt Äech an, Dir hutt eng Stëmm a mär géifen Äech gären héieren.